Gofal Cefnogol ar Arennau, Dewis Peidio a Chael Dialysis. Os oes gennych glefyd datblygedig ar Arennau a bod swyddogaeth eich Arennau yn gwaethygu, bydd eich tîm Arennau yn egluro'r opsiynau triniaeth sydd ar gael i chi. Bydd eich tîm Arennau yn eich helpu i ddeall a yw trawsblaniad aren, dialysis neu ofal cefnogol yn addas i chi. Mae sefyllfa pawb yn wahanol. Gall triniaethau Arennau sy'n dda i rai pobl fod yn llai defnyddiol i eraill. I rai pobl, clefyd yr Arennau yw ei prif broblem iechyd, ac maent yn iach fel arall. Gall pobl eraill hefyd gael problemau gyda'r galon, problemau cof, neu efallai ei bod yn byw gyda ei ddilwch ac yn ei chael hi'n anoddach ymdopi a thasgau bob dydd heb gymorth. Mae gwahaniaethau hyn yn bwysig wrth benderfynu pa opsiynau triniaeth sy'n iawn i chi. Mae trawsblaniad aren yn llawdriniaeth i osod aren iach o berson arall yn eich corff, fel y gall gymryd drosodd y gwaith na all eich Arennau eich hun ei wneud mwyach. Efallai na fydd rhai pobl yn ddigon ffit neu'n ddigon cryf i gael trawsblaniad aren. Gall eich tîm Arennau roi rhagor o wybodaeth i chi am drawsblaniadau Arennau. Mae dialysis yn driniaeth sy'n glanhau'r gwaed ac yn cael gwared ar hylif ychwanegol o'r corff pan na all yr Arennau ei wneud mwyach. Mae gofal cefnogol a elwer weithiau'n ofal cefnogol uwch neu'n ofal ceidwadol yn ffordd ragweithiol a chanlluniedig o reoli clefyd yr Arennau datblygedig heb ddefnyddio dialysis. Mae trawsblaniad aren a dialysis yn driniaethau pwysig i lawer o bobl, ond nid ydynt yn iawn i bawb. Mae dau brif nod i ofal Arennau cefnogol. Cadwch Arennau i weithio cyhyd a phosibl, gwneir hyn gyda meddyginiaeth a thrwy fyw bywyd iach. Yr ail nod yw helpu i leddfu'r symptomau a all ddatblygu wrth i swyddogaeth eich Arennau waethygu a chynnal ansawdd bywyd da cyhyd a phosibl. Mae'r Arennau'n gweithio'n agos gyda'r galon, felly gall rheoli pwysydd gwaed helpu i gadw'ch Arennau i weithio am hirach a helpu i atal trawiadau ar y galon a stroc. Mae bwyta bwyd iach, yfed y swm cywir o hylif a chadw mor actif ag y gallwch yn eich helpu i gadw'n iach. Os oes gennych diabetes, mae'n bwysig cadw lefelau siwgr yn y gwaed yn dda. Os ydych chi'n ysmygu neu'n defnyddio tobaco, ceisiwch roi'r gorau iddi. Mae ysmygu yn niweidio'r pibellau gwaed yn eich Arennau, gan waethygu problemau Arennau. Mae hefyd yn bwysig sicrhau bod eich meddyginiaethau'n ddiogel i'ch Arennau ac yn iawn i chi. Wrth i swyddogaeth eich Arennau waethygu, efallai y byddwch chi'n cael mwy o symptomau. Gall hyn fod o glefyd yr Arennau neu broblem feddygol arall. Gall symptomau clefyd yr Arennau datblygedig a methiant yr Arennau swnio'n frawychus, ond nid yw pawb yn cael yr holl symptomau, ac mae rhai pobl yn cael ychydig iawn o symptomau. Mae symptomau'n cynnwys pryder neu hwyliau isel, teimlo'n flynedig neu'n wan, problemau cof neu ganolbwyntio, chwyddo yn eich fferau, traed a dwylo, diffyg anadl, teimlo'n sâl neu'n chwydu, cosi, coesau aflonydd, crampiau a rhwymedd. Mae yna lawer o driniaethau da i helpu i reoli a gwella symptomau. Mae'n bwysig dweud wrth eich tîm Arennau am eich symptomau fel y gallent eich helpu. Mae'r term ansawdd bywyd yn benodol i chi. Gall cael ansawdd bywyd da olygu dim poen na symptomau anymunol, neu allu rheoli symptomau. Gall ansawdd bywyd da olygu teimlo'n hapus a pheidio a phryderu. Gall olygu gallu gwneud tasgau dyddiol, mwynhau amser gyda theulu a ffrindiau, bod yn annibynnol, neu aros allan o'r ysbyty. Mae gofal Arennau cefnogol yn canolbwyntio ar gael yr ansawdd bywyd rydych chi ei eisiau cyhyd a phosibl. Mae dialysis yn driniaeth hanfodol a all helpu pobl a methiant yr Arennau i fyw'n hirach ac mae'n gwella llawer o symptomau clefyd yr Arennau. Ond nid yw dialysis yn gwella clefyd yr Arennau ac mae ganddo ei heriau ei hun. Mae pobl sydd angen dialysis yn parhau agef am weddill eu hoes, neu nes iddynt gael trawsblaniad aren, os yw trawsblaniad aren yn opsiwn da iddynt.
Cyn y gall dialysis ddechrau, mae angen llawdriniaeth fach i baratoi ar gyfer triniaeth. Mae pobl sy'n cael hemodialysis mewn ysbyty neu uned dialysis gymunedol fel arfer yn teithio yno 2 gwaith yr wythnos. Mae hyn yn golygu tua 312 o deithiau i ac o dialysis bob blwyddyn. Mae un driniaeth hemodialysis fel arfer yn cymryd rhwng 3 a 4 awr a hanner. Gall gymryd ychydig oriau i wella ar ôl hemodialysis. Mae rhai pobl yn gweld y drefn hon yn eithaf heriol. Mae dialysis gartref yn cynnig mwy o hyblygrwydd na theithio i uned dialysis. Gall helpu pobl i deimlo'n well a byw'n fwy annibynnol, ond mae cael dialysis gartref yn dal i fod yn ymrwymiad mawr. Felly mae'n bwysig ystyried sut y gall dialysis effeithio ar ansawdd eich bywyd. Mae angen i bobl sy'n cael dialysis gymryd meddyginiaeth rheolaidd a bod yn ymwybodol o'r hyn maen nhw'n ei fwyta ac yn ei yfed, a gallant barhau i gael symptomau clefyd ar Arennau. Fel gyda Gofal Cefnogol, rydym yn gofyn i bobl sydd ar dialysis ddilyn diet iach a chadw mor actif ag y gallant. Gall eich tîm Arennau roi rhagor o wybodaeth i chi am dialysis. Os dewiswch ofal cefnogol, byddwch yn cael archwiliadau rheolaidd. Bydd eich tîm Arennau yn gwirio eich pwysedd gwaed a darlleniadau iechyd eraill ac yn helpu i drin eich symptomau. Byddwch yn derbyn cyngor am eich diet, faint o hylif rydych chi'n ei yfed a'ch meddyginiaeth, yn ogystal â chymorth gyda'ch cynllunio ar gyfer y dyfodol. Ni fydd angen i chi dreulio amser yn yr uned dialysis na chael dialysis gartref. Gall hyn ryddhau amser i wneud pethau rydych chi'n ei mwynhau a gweld teulu a ffrindiau. Gall eich meddyg Arennau eich cyfeirio at geriatregydd, meddyg sy'n arbenigo mewn gofalu am bobl hŷn. Mae hyn yn ddefnyddiol os oes gennych chi gyflyrau iechyd eraill, neu os ydych chi'n cael trafferth gyda phethau fel cydbwysedd. Cof, neu rheoli'r bledren. Gall y tîm gofal lliniarol hefyd helpu ar unrhyw adeg yn ystod gofal cefnogol. Gall y tîm gofal lliniarol helpu i reoli eich symptomau, darparu cefnogaeth emosiynol, eich helpu i gynnal yr ansawdd bywyd gorau posibl, a helpu chi a'ch teulu i gynllunio ar gyfer y dyfodol. Fel arfer, nid yw pobl sy'n dewis dialysis neu ofal cefnogol yn byw cyhyd â phobl yr un oedran nad oes ganddynt fethiant ar Arennau. Yn gyffredinol, mae dialysis yn ymestyn bywydau pobl iau, ond nid yw hyn bob amser yn wir am bobl hŷn, a phobl sydd wedi cael trawiad ar y galon neu stroc, neu sy'n byw gyda dementia neu fethiant y galon. Yn aml, nid yw pobl sy'n byw gydag eiddilwch sy'n dibynnu ar eraill ar gyfer tasgau dyddiol fel golchi, gwisgo neu goginio, neu bobl sy'n treulio rhan fwyaf o'i hamser yn eistedd neu yn y gwely, neu sy'n byw mewn cartrefi gofal, yn byw'n hirach gyda dialysis nag hebddo. Mae'n anodd rhagweld pa mor hir y byddwch chi'n byw os dewiswch ofal cefnogol. Bydd yn dibynnu ar eich oedran, pa mor gyflym y mae clefyd eich Arennau'n datblygu, eich iechyd cyffredinol, ac os oes gennych chi gyflyrau meddygol eraill, fel clefyd y galon neu'r pibellau gwaed, canser neu dementia. Os oes gennych chi ychydig iawn o swyddogaeth Arennau ar ôl, efallai y byddwch chi'n marw o fewn ychydig wythnosau neu fisoedd. Bydd eich gweithwyr gofal iechyd proffesiynol yn eich helpu chi, eich teulu ac eraill yn eich rhwydwaith cymorth, ac yn rhannu gwybodaeth gyda chi wrth i'ch iechyd newid. Gall dewis triniaeth Arennau fod yn anodd, ond y penderfyniad yw eich un chi, a bydd eich tîm Arennau yn eich helpu i ddewis yr hyn sy'n iawn i chi. Nid yw dewis gofal cefnogol yn rhoi'r gorau iddi. Mae'n dewis ffordd o fyw sy'n iawn i chi. Cofiwch. Mae gennych ddewis o driniaeth Arennau. Mae trawsblaniad Arennau a dialysis yn helpu llawer o bobl, ond nid ydynt yn addas i bawb. Mae rhai pobl yn ffeindio dialysis yn heriol ac yn teimlo y gall eu rhwystro rhag mwynhau bywyd. I rai pobl, gofal cefnogol yw'r dewis cywir. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, neu os hoffech gael rhagor o wybodaeth, siaradwch â'ch tîm Arennau.